Sveti Nikola. Sveti Nikola zlaten pak se si prinese što treba. Go prečekavme i so posna sarma, i so graf, i so ribina kromit. Ne kako nekogaš, koga sproti praznikot, ke iznad dojdeja, se ga pokojnite i ke sedne okolo trpezata. Sej počnuvaše so leblebiji, rasol i storeni piperki, meze za domašna rakija. Povečerata idat kominjakot i iskažuvanjata. Potom gostite legnuva koji kade se našo. Ordan tetin ti, Bog da go prosti, ne li beše pcalt, ke zapeješe vo sonot. Gospodi pomiluj. I potom ti vnuvaše nokta. To što minalo, minalo. Ama sepak, spolajmu, evene, živi so Gospod napred i se plodi naše to pleme. Dete zaspano kraj jezero. Ti spiješ, malečko. A jezeroto se zamislilo. Jezeroto ja podgodbuva tvojata sudbina. Ti spiješ. A toa so neusetno podplisnuvanje ti vlekuva v duša, kako vo zalivče so beli kamčinja, vo koje koje kamče se gleda. Ti spiješ. No, i najsitno to njegovo nabiranje, kako niška vodi do unije glasni talasi, što jednaš ke se rodat, ke zaplačat i ke te ponesat. Spij si, detence. Jezeroto ja sozdava tvoja ta duša i misli za tvojite i dni vozbudi. Peperuga. Devojčenceto. Majčice, si fativ peperuga pred vrata. Vidi koliko je ubava i bela. Da ne stojiše na cveke. Si ležeše na zemi, vaka, na jednata strana. Jaz si gi sobuv na lančinjata da ne tropam. Odev poleka, da ne mečuje. I ja stisnav so dvete prstinja. Ama ta ne pretaše so krilcata, kako što pretaat peperugite vo parkot, koga ke gi fatam. Ta si beše mirnička. Majčice, neli nema da me karaš, deka ja otepav. Majkata. Ne, sine, ti si ja oživela. Sat. Go ugasile beše radioto preku i vo neobična tišina go čuv satot na vitrinata. Ideše kako ravnomerno štrakanje na šivačka mašina. Razbrav kako za seto vreme tojda obrabuval jedno onakvo čevre so kakvo porano, ergenite gotavrea malo to džepče. Razbrav zapravo od kade mi idela ova groza pokoskive.
Убавите жени. Убавите жени во мојот народ, тие брзо прецутувале, како цут од Кајсија, како мајски Јоргован. О, неправда! Тие им припаѓале на неизбрани мажи, нивните коси дење сплетени во прцлиња, ноќе распуштени по градите и колковите. Нивниот постап на препелица набрзо го сопинала унечка. Нивната младост споминувала како мирисна липа што го одвева ветрот. Набрзо тие седнувале на порта со наведната глава и издадени коленици, со нечујна истишка. Убавите жени, несрекните жени, тие брзо прецутувале, како цутот Кајсија, како мајски Јоргован. Планина. Има еден слој врз душата. Со ногти би го гребел, со еге би го стругал, би го стружел со ноже, како лишејна карпа. И да се случи, дури со волк да се ставам, да го преколам и да сум здивен сосем, пак таа скрама. Планино, рамна рудино, планино со два огромни колка, ништо не лекува. Само не слекува до основната